It's Māori Language Week. And we're celebrating Reo Māori. Kia ora. Ke te pia, koe. He te pihea koe, koro koe. Ke te pai, moko, ke te pai. Kia ora! Kia ora! Ki te mohi o koe ki te kōrero Māori. I've been learning it, I've been taking baby steps. Kei he ke tai. Kei konei ahau. Tēnā koutou katoa. Wiki o te Reo Māori! Haere maira, ngā iwi o te motu! Tahi, rua, toru, that is third call. The cool thing about what Whitakers done is that they're normalising te reo. Ata good morning. Kia ora, Aotearoa. We're very excited to be part of Māori Language Week. Te Wiki o te Reo Māori. Māori Language Week is here. This year, Aotearoa will celebrate the 50th anniversary of Te Wiki, one of the nation's most celebrated public events. 152 supermarkets are taking a bilingual approach. Haere mai, haere mai, haere mai. Born of activism, Te Wiki grew from a single Māori language day that began in 1972. Hey, will be the better for it. The idea of expanding it to a full week was seeded in 1974, and by 1975, Te Wiki had found its footing and was off. I feel it's important to, in fact, learn the language of the tangata whenua. Ko te reo Māori, te reo Aotearoa. Kāre ko atu, kāre ko mai. Over the last half-century, Te Wiki has grown from strength to strength. I ta ata, he whaitari. Waiata, mō tia tia. Kia ora, good evening. No mai, haere mai. It's about making sure that our reo is always heard. From silence in our schools to strength in our kura. Today it stands as a nationwide movement for all New Zealanders. Ko eyes of a core tōku ingoa. Kāre whiua. Te Wiki o te Reo Māori. Kia kaha. Te Reo Māori. A celebration Kia ora. for all New Zealanders. Cool. Recommit to the dream that Te Reo Māori will be a normal part of everyday life in Aotearoa. Kia kaha, Te Reo Māori. Ake, ake, ake. Let's make it the best one ever.